En esta parte, hacer doble pliegue en la derecha, doble pliegue en la izquierda, pegar con el lado izquierdo de otro pétalo. Hola, te doy la bienvenida. Hoy vamos a crear estos lindos ganchitos que estás viendo. Vamos con los materiales. Cinta satinada amarillo claro, cinta satinada amarillo oro, cinta satinada verde, tijera, una pieza de corospún, pistola para aplicar silicona, bolita dorada, ganchito para cabello. Toma la cinta amarillo claro. Por su lado opaco, dobla en dos formando una V. Pasa el lado derecho hacia atrás. Queda con la forma de una casita invertida. Voltear el trabajo. En esta parte, hacer doble pliegue en la derecha, doble pliegue en la izquierda. Sujeta con las pinzas. Pasa el calor del fuego. Y presiona para que pegue bien. Así queda por delante, así queda por detrás. Haremos pétalos con los 3 colores de cinta. Y en total son 13 pétalos, dividido en grupos de 3, 5 y 5. Toma un pétalo del segundo grupo. Aplica silicona en su lado derecho. Pegar con el lado izquierdo de otro pétalo. Repite el mismo procedimiento con el resto de pétalos. Y cerrar el círculo. Así se ve por delante, así se ve por detrás. Lo mismo hacer con los pétalos verdes. Toma un pétalo amarillo claro, aplica silicona en su parte posterior y pegar sobre los pétalos amarillo oro. Lo mismo hacer con los 2 pétalos restantes. Por la parte posterior de los pétalos verdes, aplica silicona. Pegar sobre la parte posterior de los pétalos amarillos. Asegúrate que las puntas queden intercaladas. Aplica silicona en el centro de la flor. Y agregar la bolita dorada. En la parte de atrás de la flor, agrega papel delgado. Puede ser papel higiénico. Aplica silicona en el centro. Puedes ayudarte de unas pinzas para acomodar mejor.
Toma una pieza de corospún. Doblar en dos. Hacer dos pequeños cortes. Toma una pieza de cinta verde. Cortar un pedazo de esta medida. Sellar con el calor del fuego. Pasar por los cortes en el corospún. Ayúdate de unas pinzas para ello. Pegar con silicona. Pasar el ganchito por la cinta. Y finalmente aplicar silicona en esta parte del corospún. Pegar en la flor. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.